Zaman now apa zaman? Penglihatan gua aki-aki itu. Kalau lelaki zaman now begini. Hei, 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 hei. Pohon bambu bercabang-cabang, sisik milik berkawan-kawan. Lu punya lagu jangan kebangetan, pintar bang Dasik yang lawan. Musik, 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 yo, musik. Musik. Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, gonggo kanyut di banjir kanal. Nih, jago bukan sembarang jago. Ini jago udah terkenal. Oh, Kenapa banyak gonggo di banjir kanal? Lebih banyak di kali kerukut. Maksud abang. Yang jago udah terkenal. Gua kagak takut. Kagak takut. Gimana nih? Jalanin juga. Jalanin, jalanin. Kasih unjuk. Pegang. Apaan ini? Musik. Wah. Oh, cincinnya gede. Oh. Bang, ini namanya blenggo. Apa tuh? Blenggo. Lu kira kayak gitu, lu kira gua takut? Kagak takut Lu abang. tahu ini turunan darah biru. Iya. Nggak makan kampak. Iya. Nggak makan golok. Makannya apaan, Bang? Lawan toge. Ah. Gimana sih? Baik. Ya, Di sono gardu, di sini gardu. Pukul tong tong kali cerme. Maksud abang? Jagoan laki sama jagoan perempuan mau diadu. Yuk kita tonton. Ayo. Atur, Mana atur. yang mau berkai mana? Ya, ya, kan kuntet. Sembarangan. Jatoin. Mana? Lu mah gede doang, gede pajangan. Mana jagoan lu ada lagi? Ya, jangan takut. Mana? Ayo. Pukul aja udah pukul. Ah, gitu. Aduh. Bebek, bebek, bebek. Ah, gaya doang lu. Eh, gaya doang. Eh, Ah, itu makan anak buah gua pantes kalah. Iya. Sekarang giliran gua. Dor, bagaimana ini? Lawan. Eh, berani maju, nggak berani pulang. Perkawinan urung. Eh, jangan jadi urung ini, Gong. Pukul, Gong. Percuma gua dari jauh-jauh ngajak ponakan gua kemari.